Batuk efektif merupakan cara untuk melatih pasien yang tidak memiliki kemampuan batuk secara efektif dengan tujuan untuk membersihkan laring, trakea, dan bronchiolis dari sekret atau benda asing di jalan nafas. Tujuan batuk efektif adalah untuk membersihkan jalan nafas, mencegah komplikasi seperti infeksi saluran nafas, pneumonia, dan mengurangi kelelahan. Batuk efektif memungkinkan pasien mengeluarkan sekret dari jalan nafas bagian atas dan bawah. Rangkaiannya seperti tarik nafas dalam, lalu akan terjadi penutupan glotis, akan terjadi kontraksi otot-otot ekspirasi, dan terjadi pembukaan glotis. Tarik nafas dalam dapat meningkatkan volume paru dan diameter jalan nafas yang memungkinkan udara melewati sebagian plak lendir yang menyumbat atau melewati benda asing lain. Kontraksi otot-otot ekspirasi melawan glotis yang menutup menyebabkan timbulnya tekanan di dalam rongga dada yang tinggi, sehingga aliran udara yang besar keluar dengan kecepatan tinggi saat glotis terbuka, memberikan sekret untuk bergerak ke jalan nafas bagian atas, tempat sekret dapat dikeluarkan. Batuk efektif ini dapat dilakukan 3-4 kali sehari. Indikasi batuk efektif ialah pasien dengan jalan nafas tidak efektif, pre dan post operasi, pasien imobilisasi atau bed rest. Kontraindikasi batuk efektif, pasien yang mengalami peningkatan tekanan intrakranial dan gangguan fungsi otak, gangguan kardiovaskuler seperti hipertensi berat, aneurisma, dan gagal jantung. Prosedur batuk efektif. Letakkan kedua tangan di atas perut bagian atas dan pertemukan ujung jari tengah kanan dan kiri di atas tulang dada. Tarik napas dalam dari hidung 3-4 kali, lalu hembuskan melalui mulut yang terbuka sedikit. Pada tarikan napas yang keempat, napas ditahan selama kurang lebih 3-5 detik. Angkat bahu, dada dilonggarkan, dan batukkan dengan kuat. Lakukan 3-4 kali setiap batuk efektif atau sesuai kebutuhan pasien. Berikut prosedur batuk efektif. Digital skill. Rere adalah pihak ketiga yang memberi informasi dengan memanfaatkan kecanggihan digital, yakni berselancar ke website resmi untuk mencari sebuah informasi yang valid. Digital ethics and safety dibahas ketika Rere memvalidasi sumber materi dari Kiki yang berasal dari WA Group, lalu memvalidasinya ke sumber informasi terpercaya. Digital culture. Rere, Kiki, maupun Lala terbiasa dengan budaya digital, aktif bersosial media, dan mencari info-info dari sumber digital bukan kemanualan.